Parre ritundele midagi miski. Siin on tunne, nii kui oleksite kiirendus masinasse sattunud. Ja siin on mängija. Ja vahepeal teadmiseks nii palju, et Hannes, kellel tehnilise viperuse tõttu meil ei õnnestunud aega mõõta, annavad kohtunikud uue sõidu ja ta saab ühe kiiru meest võita. Ma arvan, et seal sellel hetkel, kui sa rikkud mäe kohal, peaks olema sulle täiesti klassikaline vaba langemise tunnetus. Kes on sul? Umbes nii tunnevad ennast langevarjelist, kui nad välja hüppavad lemmikist. Tarvis on kärnataja Timo! Mees, kes sõitis mäkke ja ise kukkus alla. Pange rutt rohe, mille tuli kui kurald välja! Ei käi hästi saparat ka! Oi! Väga ilu! Aga mis nüüd? See oli uus tiim! Täiesti uus tiir Eesti sinna. Nüüd tuleb sinna. Ja siit ta läheb. Aga mootorrattas tahab väga minna ja mootorrattur tahab ka väga minna. Tarvis on pilli. Ma ei tea, kui ta alla ei saa selleks.